وتهدي بها من تشاء. سبحانك لا إله إلا أنت الأمان الأمان أجرنا من النار. اللهم ربنا صل على من بعثته رحمة وهداية للعالمين، من قلت في حقه لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. تو صلوات خل سروي جناب پیغمبر بده گو بعمري وی صندوخار تگو يا حبيبي من بعمري تصندخم أو سكرانا دوي دنيا گو تيدا دجين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ما أذن مؤذن حي على الفلاح. چه دماغ مؤذنك بيجي يا ربي حي على الفلاح توي ساعتي صلوات وسلام خسر محمد بدي يا رب. صلي على سيدنا محمد كلما لاح فجر ولاح. چه دماغ تيرجا روجي آفيت صلوات سر پیغمبر خو بدي يا رب. اللهم ارضى عن سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشرة المبشرين وجميع الصحابة أجمعين وأزواج النبي أمهاتنا أمهات المؤمنين. سر دايك ما بيرك پیغمبر دايك ما خود جوار راضي بتمام الصحابة. وبعد وصيتها تقوى الودكم أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. چاوا مروف بك في عرض كده تشيس تريبي مروف الجهة النقي خم قاتبي تقواي أفا مروف الحياة أخو العمر أخو النفس خم قاتبي قال لي مسلمانة براي إيماني خدي تعالى بيجي. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. أف أفاقو ونفتخون خدي تعالى بيجي ون في آفاهاج عزمان دشينن يا أز دشينم أجر أز بخوازم أز في آفاها كما زقوم الحياة تاوا لد خاتمي ويش خاطري ويش شكراغو وانتكن فلولا تشكرون. قال برا بويح قوتنو آخفتنا دفي هر إنساني لهر قندي لهر آخي لهر باجاري باران كيما تابي باران كيما. قالوا ما برسيتش ما باران كيما سببه صدمه في باران كيم بونا باران اجبرچيا حاشا يا ربي خزينة خدي فالاد بي نحاشا خزينة ويفالا نابي ليا فالا بويد دلي إنسان أجرحمي ودلوفاني حاشا جنابي خدي تعالى جمري بي لي دستي ما جمري بو يجدانا حقوقي خدا خدي تعالى بيجي. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. أجر خدي تعالى عز وجل رزق إنسان قشا زيدك بخي وكدفي تراق وبديوان لبغوا في الأرض دعرضي دوي ظلمي بكن تعداري بكن أم هالو نكار نهب أم هالو هبدو راسناكن أم فيه حالي هان مزكاتا خنادن في حالي هان مش خدي تعالى دورن شاوغو أم مالي بربدي ما أم بي بطربن. حاشا يا ربي كيا وإنسان برحمة خدي كيما رحمة بري يا ربي تزنقيني يا ربي إيه فقير ومحتاج وجنهكار أمن يا رب. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. مصيبة أبسري ودتي اجدستي ويا إمام ترمذي حديث أبو هريرة وفي خمر قوتيا عليه الصلاة والسلام ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رحمي بكن العرضي ده خداني مزن رحمي الوكي رحمي عظمان بالشيني تي رحمي الكوبيني چند ايرو انسان ناف مدهانا ايرو زكاة يدخن چند انسان ايرو هنا بحرام وفايزة معاملتكن چند ايرو انسان هنا ذفرد تعديل جيراني خودكن چند انسان ايرو دويدا ما هذا هنا وقتين بجن هنا نزبت جامعة ما قندي مدا دي ورا مدا دوي هريمة هذا دوي اخا هذا دوي خاكا خاكا هذا چقار انسان حقوق اولادي خو خوارنا چقا انسان هنا تعديل دي بابي خودكن هي باران شكو دبي باران شكو دبي. امام ابن قدامة كتاب التوابين وموسى كلمة خدا بني إسرائيل دانا دودو خواد دكتن قرماجين بجن زيو أو چونا دعوة باراني. Dua kirin duayê we qebûl nebû. Duayê we qebûl nebû. Musa got ya Rab Man ez kelîmê te me ya Rab. An ez pêxemberê te me ya Rab. Rabbil Alemîn got ya Musa kelîmê min. Qedrê te ba min pir e. Yek di nav we de heye 20 sal e, 20 sal e bê emriya min dike. Izzeta xwe kim û ez mizinahiya xwe kim. Heya ew ji nav we dernekeve û tewbe neke ez baranê naşiyênim. Mûsa got, Ey însanê berzebûna Xwedê Teala bi te re heye. Bêemriya Xwedê Teala bi te re heye. Em dexlê te ne ji nav me derkeve me bi gunhê xwe neşewitîne. Derneket. Yek di nav wa de xwe nas kir. Got, Ya Rebbî ez derkevim hetka min çû. Ez dernekevim alem ber piya çû. Ya Rebbî ez dexlê dexlê erşê te me ya Rebbî min tewbe ye tu me efû bike ya Reb. Min me efû ke ya Reb ev a dawî ye. Ez hew te'dê li kesî kim. Ez hew malê kesî bixwim. Ez hiqûqê aleme vegêrînim. Û Rebbê alemê ewr şiyand û ximxim û nalîn jê hat. Ev birûskê han weşiyan erdê. Ev berekete hat. Mûsa got, Subhanallah. Rehm hat û kes derneket. Ya Rebbî evê ha çi çêbû? Got tewbe kir Xweda got, Got ev tewba wî li gunehkara bela bê gunehkar gişê efû bin. Got ya Rebbî ka bêje evê gunehkar û bereketlî kî ye ya Rebbî? Kî ev însanê han? Got ya Mûsa kelîmê min. Wextê bêemriya min dikir min hetka wî nebir. Piştî got tewbe kir ez ê hetka wî bim. Em ê herne de'wa baranê. Ma ne yek û do gunehkar di nav me de hene, ne bi sedan e. Wê kî zikatê derxê, kî faîzê ji malê xwe bavêjê, kî hiqûqê ewladê xwe bidê, kî cefayê qutkirina xwedîtiya wê rakê, boş e duayê me. Îmamê Darequtnî û Hakim ji hedîsa Ebdullah îbnê Emr got Mûsa eleyhîsselatu we Suleyman eleyhîsselatu weselam derket de'wa baranê berê de'wa derketin baranê çekê xwe jî qulibandin terz û zarok berdan nav heywana giriyê zaroka û giriyê heywana ji bo wî rehma Xwedê Teala bi wan werê. Heta ewladê me jî xirab bûne. Wê baran ji ku dê werê? Mûs Suleyman derket baranê got vegerin. Vegeriya nerî got mîrok qarinca qarinca mîrok li ser pişta xwe paldaya û destê xwe hildaya rîwayeta Hakim û Darequtnî ji hedîsa Ebdullah ibn Emr bi senedeke baş. Got ev mîr wiha dibêje ya Reb. Ka kî karê halo bêje Ya Reb ena xelqun min xelqik Ez yek ji xelqê te me. La ghina lî an fadlik Ez mihtacê rehma te me. Destê min ji rehma te nabê ya Reb. La tuaxizna bil xettaîne wel muxtiîne min usati ummetik Tu me bi agirê gunehkaran neşewitînê ya Reb. Mîro dibêje ya Rebî tu min neşewitînê bi agirê gunehkara ya Reb. Allahumma sqîna el meter û a'tîna el themer. Ya Rebî tê baranê jî bidê û tê meyve jî bidê me. Ku Mûs Suleyman got vegerin welleh duayê vê tenê besî me ye. A duayê vê. Duayê vê qarinca vê mîro han. Îmam Elî radiyallahu anhu dibêje, Wellahî ma nezele belaun îlla bi me'siyeh. Welleh bela nazil nabe îlla sebebê wê bêemriya Xwedê ye. We ma rufi'el bela îlla bi tewbe. Ev bela ser vê ummetê ranabe heta alem venegerê. Yeqûlul qaîl, Yekî îman kêm, bêje li Ewropa baran e, Îsvîçra baran e. Min jê re got, ma tu Quranê naxwînî Xwedî Teala bijî çi? Got, çi gotiye? Bismillahirrahmanirrahîm. Ve la yehsebennellezîne keferû ennema numlî lehum xeyran li enfusihim innema numlî lehum liyezdadû îthma ve lehum ezabun elîm. Bila vê ser kufrê, ser şirkê, ser dalaletê, ser fesadiyê, ser zulmê nebê Xwedî Teala mal dê me ji mehebbeta Xwedî Teala ya. Înnema ev pêlaneke ji pêlanê Xweda Ezze we Cel. Mal dê her kesî, dunyayê dê her kesî lakin îmanê nadê her kesî. Ummeta Muhammed vê vegerê. Kuntum xeyre umme, ev ummet venegerê wê hal û halê halo bê. Liyezdadu îthma, qîmetê wan ba Xwedî Teala tune, ev ummeta ha hukmekî dî ya, ummeta teşrîfê ya, ummeta teklîfê ya, ummeta Qur'anê ya, ummeta ehkamê Qur'anê ya. Zaten ummet ber piya neçû wextê Qur'an me xiste ya xwendinê, ya ezberkirinê. Biner çiqas hafiz Qur'an hene. Hecî ne hafiz Qur'an in. Li wa binerin muamelê wa binerin. Li xebatê wa binerin, li emelê wa binerin. Tiştekî baş tu li bal wa dibînê. Tişt îşê wa gosterîş a. Camîk bê, medresek bê gosterîş a. Ka baran, ka baran, ka rehm. Ehkamê Qur'anê muettel in. Kitabun enzelnahu liyedebberu ayatih, tedebbur qewlun we emel, Qur'an qewl û emel e. Ummet neket îlla dema me Qur'an xista esqiyê de me da leqan bi dîwara va. Kî hela kî zikatê didê? Zikat ji ferdê Îslamê ye. Kî xwedî diyê digihênê hevdê? Pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam, Qati'ur-rehîm, însanê xwedîtiyê parçe dike narê cinnetê. Çiqas qati'ur-rehm ed û qewm nav me de hene. Heke ber xwe ketin, heke pozê wa şewitî, wê sibe ji ê weke min re bêjin destê xwe kine qirka min de bê çima te were jî gotiye. Û ji min re dibêjin jî çima tu vê dibêjê. Min nikarin ya Xwedê û Pêxember min nebêjin qey. Wextê ez nebêjim, tu nebêjî gotina Xwedê û Pêxember. Roja qiyametê em xayîn in, xayînê Quran û sunnetê ne. Hesbiyallahu ve ni'mel wekîl. Kelîmeta heq tu nima karê bêjê. Filan kes qîza te halo ye nema qebûl dike. Birê te halo ye qebûl nake. Ev e îslam. Ev e îman, ev e dînê Muhammed aleyhisselatu wesselam. Umer, Umer radiyallahu anh farûqê heq û batil ku heq ji batil derxist li ser mînbera pêxember sekinî aleyhisselatu wesselam û got, Mâzâ lew re'eytum fîyye uwîcaca. Hûn ê çi bikin ku şopa min xwe her bê? Û yekî sehabîya re bû got ez qurbana te bim. Welleh rêka te û şopa te xwar pê em ê bi devê şûr te rast kin. Umer got bereketa Xwedê li wê ummetê bê ku heqiyê bêjê û batil înkar bikê. Hatin cem Şêx Brahîmê Heqî, şêxê Besret û Bota, Qeddesallahu sirrehu, hatin balê li binya binxetê. Got şêx ev pênc sal e baran nehatiye, pênc sal weke weke zemanê Yûsif sînînun îcaf, salê ziha. Şêx Brahîmê Heqî rehmetullahî aleyh Guherin her gundek, her malbatek, bila rajê her yekî rajê deh kevira, bila îstixfarê ser bidê û bişoyê bi hêsirê çava, ez kefîlê wa. Ez kefîlê barana wa. Bes hema deh kevira her neferekî deh kevira bi tewbê, îstixfar û bi duayê hêsirê çavê xwe bixê torba de, bixin torbê gubrê de, va torbê mezin û têxin çemê filan gundî, çemekî ziwa ye, ziha ye, pênc sal e baran nehatiye û çem ziha ye. Ew roj sibehê got, êvarî xisnê baran hat. Ne hava dirûm û heye ku bêjî wela şêx zanî û baran e. Û ne tilfizyon hebû, ne telîfon hebû, ne radyo hebû. Wellah ser vê minberê. Mêje azana eşayê hatiye kirin, baran hatiye, heta berê sibehê yek hatiye got ya şêx dua bike baran bisekinê got pez ber piya çû çem sê mitra rabûye. Em ê wî ji ku dê bînin? Em ê wan tobedara wan murîdê rast ji ku dê bînin? Şêx Brahîmê Heqî got ya bû. Goya bo, herin wan kevira ji çem derxin. Nana win dernexin, ev bolga wê bê wek beracê di bin avê de mînê. Ha duayê wa qebûl dibû gelî misilmana, duayê wa qebûl dibû. Edalet hebû, rehm hebû. Zemanê Umar bin Ebdilezîz xelîfê rastê ummetê. Piştî Ebû Bekir wan radiyallahu anhum ve erdahum. Edalet çêbû, zulm nema, alemê zikata xwe de feqîr neman. Gotine Umer got zikat kes nîne bigirê. Got herin herin pê xaniya ava kin. Xanî ava kir zikat pir ma. Got herin xorta bizewicîn xorta. Her xorta bizewicîn îro trilyonekî nikarê rebeno bizewicê. Heçê qîzikê bixwazê bê me meaşê te heye, tu memûr î, nabê dînê te çi ya, behweriya te çi ya, te çi ji Quranê xwendiya, bavê te kî ya, ca te çawa ye, malbat çawa ya. Xorta bizewicînin. Got xort zewicandin, got mal zêde ya. Umer radiyallahu anhu got mal dêxne wir kî ji xwe re bê bila bê, kî ne bila li wê erdê bê. Li zêr li erdê bû kesê nediraştiyê. Digot salê bi xêr û bereketê. Dawiya vê cumûeha vê hedîsa ha bêjim. Cem Îmam Îbnu Bace wel Beyheqî ji hedîsa Ebdullah Îbnu Umru. Got pêxember hata cem muhacira got ya me'şerel muhacirîn xemsun îza edrektumuhun ve e'ûzu billahi en tudrikuhun. Pênc in eger ser we de bên Muhammed hêviyê ji Xwedê Teala win her pênca nebînin lê her pênc va me dîtin. Got eger her pênc ser we de bên li ser xwe Fatîhe em ê bixwînin. Ya ewil çi ye? Ya birinciyan û bîr numera ya yekê gelê misilman e. Pêxember eleyhisselatu wesselam ka vinakê hene an nînin. Ma zaharatil fahişetu fî qewmin fe'lenûha Illa halla bihimut-ta'un wel-emrad elletî lem tekun fî eslafihim. Çi miletê ku fuhûş û zîna di nav we de bela bû û açiq gotin, illa nesaxiyê ku di nav ê berê tund ne di nava de wê çêbin. Îro diçine dera zinayê dikin zinayê ha! Tu ketiye guhê me de ha! Li cihekî dirûnin ez bi filan pîrekê rûniştime. Îyazû billah. Ev hedîs çê dibê. Zinayê dikin û qal dikin û cihê zinayê çêbûye. El-mu'min el-mu'min la yeznî men yeznî yuzna bi carîhî we îzâ kunte labîben fefhemî. Ê zinayê bike wê zina bi malbata wî jî bibe. Eger bi malbata wî nebe wê di wê qulla deriyî vî de be. Eva yek zina ku çêbû gelê misilmana. Îdiz ji ku dê ji me re hat îdiz? Îdiz ji ku dê hat ne ji vê hat. Ya duwa pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem we ma neqasul mikyala wel mîzana îlla wextê ku ji teraziyê bixwin yanî hîla bikin. Arvan çêdikin, kelpikê çêdikin, genim dixine torba da, qûma spî têxin nav da. Axê têxin nav da. Subhanallah. Û pêxember gotiye men ğeşşena feleyse minna. Ê ku hîlal meke ne ji ummeta me, ne ji wê riya ku el serê me. Ne ser wê îslamê ya. Tu çê cem ê erebekê hîlal te bikê, ê heywanekê bifiroşî hîlal te kê. Dîn nesîhet e, nesîhet xêra birayê xwe bixwaze weke xutba çara ku berîn hem gotî. Ya siya û ha ev e mijara îro ez ser dipeyivim, diaxivim. Wema mene'e qewmun ez-zekat Çi miletê zikata xwe dernexe îlla Xwedê Teala baranê ser wa de naşîne. Ha ev sebeb e gelê misilman ev. Çiqas zikaxwer nav me de hene bi trilyonê wan trilyonê wan hene sed milyar 200 milyar zikata dikana û xaniya heye nadin zikata genmê wa heye nadin ê got dê jî ji devihê guhê wî dê. Ya çara pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam wema Neqede qewmun ehdellahi we resûlihî, Soza Xwedê û Pêxember neqetandin, ew biratî, ew dostanî qut nekirin, îlla Xwedê Teala dijminatî xist nav wan de. Vê ew kî îro kes lev nake. Bira û bira lev nakin. Pismam û pismam lev nakin. Çunku ji Xwedê Teala dûr ketine. Ev e rastî ev e. Ya pênca dibêjê, Wema tereke aimmetuhum el-hukme bixeyrî kitabillah, Hakimê me, mezûnê me Quranê hukum nekin îlla Xwedî Teala dijminê me ji derve anîn ser me musellet kirin. Wela hewle wela quwete îlla billah. Dawiya vê cumu'ê me hêviya ji Xwedanê ez erşê mezin. Ummet ji halo pê de winda nebe. Ummet ji halo pê de em winda nebin. Ya Rabbî em heya vir. Ya Rabbî heya vir em xira nebin. Em ber piya neçin ya Rabbî. Ez dexlê te û navê te û pêxemberê te me ya Rabb. Ev ummet hat û hedayet bike. Xortan, qîza, pîreke ya Rabbî. Ya Rabbî ev gemiya ha gemiya la îlahe îllallah ava xwe winda neke şopa xwe winda neke ya Rabb. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وأقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فيا فوزه من استغفر الله.